Bonjour, bonsoir, mi salmini on, mi arta jon ka ɗemngal Pular, ko fii Trump honɗe wolde fii visa Amérique ɗo, e kadi fii décret goo mo ƴetti. Il a pris un décret, si ce décret-là marchait, ça allait vraiment aider beaucoup de couples ici. Beaucoup, je vous dis, parce que affaire de divorce là, cause de l'argent et autres là, tout sera arrêté. Je vais revenir en deuxième partie pour vous développer ça. Donc, restez scotchés et suivez la vidéo jusqu'à la fin. Nous allons d'abord parler de cette affaire de visa. Vous savez, actuellement, il y a 43 pays qui sont dans le viseur de lui, Donald Trump. Il a mis les 43 pays en trois catégories. La première catégorie, il y a 11 pays qui sont en rouge. 11 pays. Et ces pays-là, c'est fini. Ils ne peuvent plus voyager aux États-Unis d'Amérique. Il les a interdits, il les a mis au rouge, c'est fini. Donc, ces 11 pays-là, je vais seulement citer quelques-uns. Il y a Afghanistan, il y a Cuba, il y a Iran, Libye, Corée du Nord, Soudan. Donc, c'est le Soudan seulement, je vois, c'est comme un pays africain. Donc, je me limite là. Sinon, il y a également Venezuela, Yémen, hein, voilà, il y a Somalie. Je ne vais pas dire Somalie. Il y a la Somalie, il y a le Soudan, il y a la Syrie. C'est-à-dire des pays où il y a la guerre le plus souvent. D'accord ? Ces pays-là, il les a mis en rouge. Que ces pays-là, c'est interdit ici aux États-Unis. Donc, il y a la catégorie qu'il a mis en orange. En orange, ces pays-là, quels sont ces pays qui sont en orange ? Et pourquoi en orange ? Là aussi, nous avons 10 pays. Nous avons Bélarus, Érythrée, Haïti, Laos, il y a Pakistan, la Russie. Ici, il y a la Sierra Leone qui est en jaune, et en orange d'ailleurs. Il y a le Soudan, il y a le Sud-Soudan, je vais dire. Il y a Turkménistan. Donc, voici des pays qui sont en orange. Et pourquoi en orange ? C'est-à-dire ces pays-là, actuellement, les politiques, au fait, ou les hommes d'affaires, j'allais dire, sont autorisés de voyager aux États-Unis, de rentrer aux États-Unis, d'obtenir des visas pour venir aux États-Unis. Mais tout le reste, non, c'est interdit. Donc, ils ne peuvent pas rentrer, à moins qu'ils essayent. Là aussi, ils ont peu de chance, d'accord, pour essayer peut-être de rehausser pour ne pas retrouver le rang du rouge. Quand c'est rouge, c'est que c'est fini. Donc la Russie fait partie de ce orange-là. D'accord ? Maintenant, revenons. Il y a 22 pays. C'est là où d'ailleurs on retrouve beaucoup de pays africains. 22 pays qui sont en jaune. Et là, c'est l'alerte, c'est un avertissement. Et ces 22 pays, on les donne 60 jours pour se mettre en règle. Sinon, les citoyens de ces 22 pays-là aussi seront interdits de voyager aux États-Unis et personne ne peut rentrer dans une ambassade pour obtenir du visa et venir aux États-Unis. Et là, pourquoi ? Que parce qu'ils n'ont pas plus d'informations sur le cas des passeports de ces pays, ou que les passeports de ces pays, il y a trop de fraude, il y a trop de magouilles, rien n'est clair, les États-Unis n'ont pas des informations fiables par rapport aux données. Donc, et ces pays-là, on les donne 60 jours. Maintenant, et quels sont ces pays ? Je vais citer seulement quelques-uns qui peuvent certainement nous intéresser, nous de l'Afrique de l'Ouest, ou nous de l'Afrique. Nous avons Angola qui fait partie. Nous avons, comment on appelle ? Je vois ici le Bénin, je vois Burkina Faso, je vois Cambodia, bon, ça, c'est pas en Afrique, je vois Cameroun, je vois le Cap-Vert, je vois le Tchad, je vois la République du Congo, c'est-à-dire Congo-Brazzaville. Je vois également la RDC, la République démocratique du Congo, hein, ça c'est Kinshasa. Je vois Guinée équatoriale, la Gambie, et le Libéria, Malawi, Mali, c'est-à-dire Mali Bamako. Nous avons la Mauritanie, Et nous avons Zimbabwe, Sao Tomé et Principe. J'ai l'impression que ce n'est que des pays africains, hein, presque. Oui, j'ai l'impression. Donc voici ces pays. On les donne une chance de 60 jours pour essayer de faire les choses correctement. Sinon, c'est pas bon. Je sais que les gens vont se poser la question, et la Guinée? Non, je vois pas le nom de la Guinée ici. Je vois pas, quand même. Le Sénégal, la Guinée, la Côte d'Ivoire, j'ai pas vu ici. Mais les pays que vous avez entendus figurent sur la liste. C'est ça le message par rapport à cette affaire de visa. Donc, vous avez bien compris. Je vais maintenant toucher le deuxième point. Toɓɓere ɗimmere nde mi arta jooni e mum. Na wolde non kadi ka français, mi artoya non ka pular, mi waɗa résumé général e ɗemngal pular. Alors, le deuxième point, Donald Trump a pris un décret en ce qui concerne les problèmes des foyers ici aux États-Unis. Parce qu'il dit qu'il a constaté qu'il y a trop de divorces, il y a trop de manipulations. Un couple peut être là. Dès qu'il y a le divorce, on dit de partager les biens équitablement. D'accord? Ou, hein, des fois, il y a des femmes qui peuvent créer des faux problèmes pour seulement divorcer avec l'homme et après se mettre maintenant à réclamer de l'argent à l'homme. On l'impose ce qu'on appelle child support dans ce pays-là. Donc, ça veut dire que tu vas t'occuper non seulement de la femme, l'enfant surtout, et des fois, tout ce que tu gagnes, c'est pour eux. Toi, tu fais tout, mais elle, elle peut être dans un coin où le gouvernement va s'occuper de la femme et ses enfants, bien entretenus. Et toi, l'homme, on t'éloigne de tes enfants. On a toujours vu ça. Et c'est réciproque, hein. Il y a aussi des hommes qui profitent des biens des femmes dans ce pays. C'est pourquoi il a pris un décret pour annuler ça. Son décret, il a pris, il a dit que ça, aux États-Unis, il veut mettre terme à cela. C'est-à-dire, quand la femme trouve l'homme, parce qu'il y a une remarque, il y a beaucoup de grandes stars, beaucoup d'hommes riches dans ce pays qui perdent leur fortune à cause des femmes. C'est-à-dire, les femmes peuvent se marier à ces hommes-là, ou certains hommes peuvent se marier à des femmes très célèbres qui ont de l'argent. Maintenant, un temps pour tirer profit du bien de la femme ou de l'homme, c'est de créer un faux problème. Et paf, on demande divorce, on va divorcer. Et après, maintenant, on dit partage de biens. La femme récupère une bonne partie du bien de l'homme. Maintenant, qu'est-ce que Trump veut dire? Il dit la décision qu'il a, c'est-à-dire le décret qu'il a eu à prendre. Il dit maintenant ici, si une femme, toi l'homme, tu te maries avec une femme qui a de l'argent, s'il y a divorce, l'argent de l'homme, l'argent de la femme l'appartient. Et si encore c'est toi la femme qui se marie avec un homme, en cas de divorce, l'homme, son argent, c'est son argent. Si c'est un bien commun, ce que vous avez cotisé ou que vous avez un projet ensemble, là, vous pouvez partager les biens. Mais si vous n'avez pas cotisé ensemble et que c'est l'effort de l'homme ou la femme, c'est fini. Si c'est pour toi, l'argent, c'est pour toi. Il n'y a plus de partage. Et également, affaire des enfants, que toute personne qui sera à mesure de s'occuper des enfants, c'est à ce dernier qu'ils vont donner les enfants. S'ils constatent que oui, la femme a une capacité financière de s'occuper des enfants, ils vont prendre les enfants, remettre à la femme. Et si aussi c'est l'homme qui a cette capacité, que c'est l'homme aussi qui va garder les enfants. N'est-ce pas? Si ça arrivait là, ça allait être autre chose. Maintenant, depuis qu'il a pris ce décret, le décret est en train d'être examiné par la Cour suprême. Donc, c'est à elle de valider. Vous savez, ici, c'est pas comme chez nous où quand le président parle, c'est fini, c'est validé. On dit, oh, l'après-dit a parlé, c'est fini. Ça, c'est l'Afrique, c'est ce qui nous met en retard. Donc ici, le président peut prendre certains décrets, un juge peut bloquer. Mais pour le moment, c'est pas encore bloqué. Ils sont en train de voir. Il a pris ce décret-là il y a un peu longtemps. Prions Dieu que cela passe. Prions Allah que cela passe. Là, tous les fainéants, qu'ils soient des hommes ou des femmes, vont se mettre au travail et il y aura peu de divorces parce qu'il y a beaucoup de couples qui ont ce problème dans ces pays. À cause de l'argent, tu peux voir une femme créer un faux problème pour demander le divorce afin de bénéficier l'aide de l'État ou afin de bénéficier les biens de l'homme. Non, ça, Trump veut mettre terme. Donc, c'est ça son message. Et je reviens maintenant en pulaar pour ceux qui ne comprennent pas ou ceux qui n'ont pas compris mes deux messages là. Haray musiɓɓe, ko anndingol on piiji ɗiɗi, en alaa kadi juutinde ɗo, en waɗi français on ko ɓuri kon. Haray ko anndingol on wonandema Donald Trump no visi leyɗe 43. Ɗen ɗon, himo waɗi leyɗe 11 ligne rouge. Ɓen ɗon déjà ɓe heɓataa visa nde kadi argo e ndin leydi ɗo. Wano mi lintirɓe non Afghanistan e Libye, e Corée du Nord, Somalie, Soudan, Syrie, Venezuela, Yémen. Ɗen leyɗe ɗon, ɗo on, fii voyagegol ga heɓa visa ara ga non. Ɓe waɗi ɓe rouge. Donc ɓe heɓataa woni hay rendez-vous e sakkona. Hay so ɓe lanndike fii visa ɗo, so tawi ton ko passeport ɗen leyɗe ɗon jowtiɗaa, ɓe permettataa ma naatugol. Ɗimmun ɗum, ɗo en arde ka affaire famille ji ɗa, parce que mi anndi non intéressé ɗo yimɓe buy tentinima e tebariɓe. Catégorie ɗimmo on, ɓen leyɗe ɗon, ɓen ɗon ɓe waɗaaka e boɗe. Ɓen ɗon ko honɗum waɗa? Ɓen ɗon situation maɓɓe on, wano yimɓe maɓɓe politique ɓe ɓen, maa yimɓe marɓe mbuuɗi, les hommes d'affaires, on faami, waɗa ɓe business ji e ɗuma, maa wano statut ji goo no ton, ɓen ɗon no autorisa argol, ɓen ɗon no waawi lanndaade. Kono wano population jamaa luttuɗon, ɗum ɗon no tonga, parce que fii affaire kaydi visa e passeport ji ɓen ɗon ɗin, no woni ɗuma seeɗa. Donc, haray ɗon on, kamɓe on catégorie ɗon ko on ɗon. E tammo on, ko ɗon leyɗe ɓaɗe buy woni. Ɓen ɗon no jonna balɗe 60. Ɗi o deuxième catégorie ɗo, ko leyɗe 10 waɗa ɗum ɗon. Jooni non wano e leyɗe 22. Ɗen leyɗe ɗon no jonna balɗe 60 fii yo ɓe wonu e norme. Ko ɗum woni on norme? Ko yo tawde haray ɗen leyɗe ɗon e fii affaire passeport ji maɓɓe ɗi laaɓay, parce que wo ɓe alaa henndaade information ji goo e fee passeport ji ɗe. Kamɓe mofo mafa no e affaire kaydiiji ɗen leyɗe ɗo moƴƴa. C'est que affaire passeport maɓɓe on no wayi was ko kaydi banal ni, kaydi ndi alaa valeur au fait. Tawata wonɗo waawa henndaade, ɓe waawata senndinirde ko hombo woni hombo. Donc, il faut que ɓe waɗa sérieux e fee programme passeport ji maɓɓe ɗin. Ɗimmun ɗum, Amérique kadi heɓa accès e système maɓɓe on fii haray ɓe annday kaydiiji ɗin ko honɗi woni goongaaji, ko honɗi woni fenaandeeji. Donc, balɗe 60 ɓen no jonna 60 jours fii no ɓe waawira régler ɗum ɗon. Si wonaa ɗum, kamɓe kam men ɓe salanete visa. E ɗen ɗon Angola no tawa, Benin, Burkina, e Cambodia, Maroc, e ono Cameroun, e Cap Vert, Tchad, République Congo, Brazzaville ba, Kinshasa ba, ɗin Congoji ɗiɗi kala. E Guinée Équatoriale, Gambie, Libéria, Malawi, Mali, ɗum ko Mali, Bamako, Mauritanie, Sao Tomé and Principe, kañum kadi Zimbabwe, ɗen leyɗe ɗo moodi, ɗen leyɗe ɗo fof. Donc, on nanaa ɗo innde Guinée, on nanaa ɗo innde Sénégal, on nanaa innde Côte d'Ivoire, donc ɓen pays ji ɗon fof tawaaka e pour le moment, en tout cas, mi yaali ɗum ɗon e nder o liste ɗo. Haray ɓee ɗo kadi, ko ɗum ɗon, ɓen ɗon no visa. Ko ɗum woni si ɗum ɗo ɓe respectaali, laamu ngu respectaali ko ɓe wi'a kon. Ko ɗum woni jibinande hay wootere nder ɗe leyɗe ɗo, on yahata ambassade lanndo ɗon visa fii argo Amérique ɓe jonna on. Donc, on ara ɗum ɗon ko sattende jama on. So tawi ɗa mari ga famille ji, ma ɗa faala arde visite, a wata arde. Haray gooto wata voyage ude e leydi ndin ga. Mais ɓee ɗo no jonnata chance. Haray ko information arano ɗo. Ɗimmon non, ɗon anndi Amérique ɗo, yimɓe buy, yimɓe buy no seedude, divorce ji ɗi no ɗuuɗi. Na ɗo tun, hay Europe ɗen anndi. Ka diaspora ga divorce on ɗuuɗi trop. On yi'ay ɗo goɗɗo no adda ɗo debbo itta mo Afrique. Adda mo ɗo, o faama système on tun, o ƴogga hoore ma. Donc, yimɓe ciwna mo, ɓe yi lanndo divorce. So on seedi a yehi, laamu ngun jonnete ko wona, ɓe cippa e ɓiɓɓe ma ɓen, et puis gorko on, ɓe waɗay mo amende haray kanko, o ƴettay on charge. Kala ko heɓi, on sendoday. Kala ko heɓi, o adday. Donc, créé ɗum ɗon, wona libre, ɗon a wonay e honno, mère célibataire. A yahay ko faalɗa, a waɗay ko faalɗa, goɗɗo alaa waɗde pression e ma. Jooni ko ɗin piiji Trump faalaa toŋude. Ko ɗin o faalaa interdisde ɗo. Kono non ko mi wol ɗo no kadi me worɓe ɓen. Ɗani kam men rewɓe goo no adda ɗo worɓe. Jombindira e worɓe hono Afrique, adda ɓe ɗo. Hiɗa anndi ɓen non ka men hono sakkitorto. Worɓe ɓen ɓe heɓay tun kaydi, ɓe dampa debbo on, haa ɓe lanndoo divorce, kene jawle ɗen hara ko sende. Ɗum kan no woodi. Donc, côtéji ɗin, to sikku sonnaaɓe ɓen tun. Rewɓe ɓe bonɓe no woodi, rewɓe moƴƴuɓe no woodi. Worɓe bonɓe e worɓe moƴƴuɓe, fop no woodi. Voilà, to sikku jooni aray ko parti prise. On faami? Parce que o waɗu remarque, wano ɓe starɓe Amérique ɗo, so ndaari buy, ma ɓe marɓe jawle. Ko rewɓe on ɓe créani ɗo problèmeji buy. Ɓe jombindira tun, waɗa tun pan, ɓe seeda. Ɓen na ɓe sendu biyenji maɓɓe ɗin. Ɓe sendu kala kee ko ɓe jogiti, ɓe senda, ɓe fota. So tawi gorko no mari 10 millions de dollars, debbo on 5 millions, kañum gorko on kadi men 5 millions. Si mo mari villaaji nayi, mo kala e maɓɓe villaaji ɗiɗi ɗiɗi. Trump ino ɗum ko arna ko, ɗum na ko moƴƴi. Sariya Amérique on, on ɗon ono duwa itteede. Lutta honɗum? Gorko e debbo so jombindiri, tawi gorko no mari moyen, so ɓe seedi, ko gorko on jeyi jawdi ndin, ko kanko luttidata e mayri. O debbo nanga laawol mum yaha, o ittintaaki hay e fus. Gorko on. So tawi kamɓe ko debbo on, an gorko on a ari a jombindiri e debbo, ko debbo on jeyi jawdi ndin. Si on seedi, mbuuɗi ma alaa ton, on waynondiri, c'est fini. Ɗum no kamɓe haray, ɗon on waynondiri. Fuu salda on. So tawi ɓiɓɓe no hakkunde mon, tawi on seedi, wo ɓe ndaara woni an gorko on e debbo on, ko hombo mo mari possibilité fii needi payko koy, fii danka ko payko koy. So tawi ko an debbo on mari capacité, hara ɗa mari moyenji fii ɗumannagol payko koy, ko an ɓe ƴettata ɓe jonna payɓe ɓen, haray ko an cippata ɓe. So tawi non kadi men ko gorko on mari on possibilité, ko gorko on ɓe ƴettata ɓe jonna. Ko ɗo anndi ni ni haa ni ni, kala ko waɗi debbo e fayɓe ɓen, ko ɓen ɗon ɓe woni accudude. Ko woni o ko ɓen ɗon. Gorko on kadi, toujours ɓe faymo famude ɗo amende, tawata sondo kala o golli o debbo on e ɓiɗɗo on, o addanay ɓe mbuuɗi. Donc, rewɓe buy kadi no waɗde on système arnaque, ɗen anndi, e fii no heɓira tun goɗɗum, haray gollaali, yanngaaki fus. On faami? No woodi kan non worɓe kadi woni wonɓe waɗde ɗum. Jooloro rewɓe ɓen fii sabu jawle maɓɓe ɗen. Parce que ɗum ko cenɗe ɗen fof mi yetike o. Trump ko ɗum non ƴetti décret, o ƴetti non décret neeɓi. Ko woni ko Cour suprême on woni validal taw. Ñande Cour suprême on validin ɗo wo, annde ɗum ɗum lanni ka leydi ɗo. Innugol a seedude e gorko, fii yo ɓe jonne, ya yaw ɗo e selta, ɓe acca ma toon, ɓe cippa ma, ɓe ñammina ma, an e ɓiɗɗo ma. Ma ɗum ɓe na gorko on, o fawitoto ma, waɗa e piiji, ma ɗum jawdi makko ni on sendayni. Ɗum haray c'est fini, c'est terminé aux États-Unis. Mi anndi no si waɗi, sérieux naatay. Sérieux naatay, divorce ji ɗin fanɗay. Parce que sa anndi, yawɗa a yaha. So tawi a faala tun yawde, parce que a nani mbuuɗi no ton, a heɓay mbuuɗi. A anndi sa yehi heɓata kon ko faalɗa ɗon, annda yaata. A jotto muñuɗa ka dewgal ma. An kadi gorko on, sa yi ko fii ɗum faalɗa seddude e ɓeyngu ma. Parce que mo mari mbuuɗi, a faalan mo manipulude. Seeɗo, senɗo mbuuɗi. A innama jooni hay son seedi, so tawi tun na mbuuɗi ma jeyaali. So tawi non on kafu, ko business jeyɗon, ɗon kafi. Ɗaɓɓuɗon jawdi, ɗon kadi son seeday, on senda on jawdi ndin. Correctement et normalement, selon convention wonɗo hakkunde mon. Haray musiɓɓe, kon ɗo mi arno feƴƴingol ɗo, fii humputugol jama o, ko fewndi kon e nder leydi Amérique. Kono non mi précise non kadi, on décret ɗon o ƴettanooma neeɓi. Kono haa jooni taw Cour suprême on no analysude. En tant que ɓen ɗon validaali, o natta en vigueur. Ɗo eɗen tori non Allah on décret ɗon, yo ɓe valide mo, o feƴƴa few. Ɗum ɗon acca ka leydi ɗo, parce que yimɓe ɓe no tooñindirde ɗo moƴƴa non, hakkeeji ɗuɗuɗi. Ɗum no lancude ɗo dewle buy. Buy non. Donc, si ɗum ɗon joni si waɗi, haray no c'est fini. Goɗɗo saddi ma ɗo, a ɗofitoto. Gorko non ka nayaadu ɗo goɗɗo inna lettay mo. Waɗa mo piiji ko haana. Parce que woɓɓe ka men no waɗde ɗin piiji. Ɓe ronka accude sonnaaɓe ɓen intègre o. Ɓe bloka ɓe few. Ɗum kadi ɗen anndi no waɗde. No woodi ka non worɓe goo, la même chose, ko mi yetti on ko. Ɗon ɗon fof na ko haani. Voilà, parce que ɗen anndi ɗo piiji ɗi no teddiri non. Facture ji ɗin, problème ji ɗi no ɗuuɗiri non. Donc, yo wallindir. Wallindira e fii payko koy. No waawira heɓirde éducation moƴƴo. Ɗaɓɓon calendrier moƴƴo. Hara on cippa e payko koy. Si sonnaajo on alaa ton, gorko on no ton. Si gorko on alaa ton, sonnaajo on no ton. Payko koy, koy ɗon koy majjata. Si koy wi ka école koy ari, so ɓe wonda e ben maɓɓe, ɓe wonda e bureau maɓɓe. Y a pas plus meilleur que ça. Men ɗum fof kadi, mais ko ɗum on yiyay ɗo yimɓe buy ka leydi ɗo, Ɓe jaɓataa gollande goɗɗo, ɓe préféri udditugol hoore maɓɓe business, ma ɓe dogina, ma ɗum ɓe waɗa ɗo wano golleeji goo tawata ko ɓe hoore maɓɓe woni gollande, au fait. Parce que ɗon a waawaa heɓude tamma, naɓa paykoy ka lekkol, ma naɓa ɓe ka Qur'an, ma cippaa ɓe, yalta l'heure mo faalɗaa golla, arta l'heure mo faalɗaa. Mais so tawi tun ko yimɓe wonɗaa gollande, welataa fii. Ko ɗum yi'oton buy no ɗo, ɓe préféri gollango hoore maɓɓe, sabu ɓiɓɓe ɓen, parce que ɓe faaltaake needi fayɓe yo bonu. Mais so tawi an baabaajo a yaltay 8 heures, paykoy ko 8 heures yaltata. Ko honno naɓirtaa ɓe ka lekkol, yaha ka golle? Goɗɗo e mum marsataa. On fo yi'i. Donc, ko ɗum woni ton. Haray ɗen tori Yalla la on décret ɗon feƴƴu. Franchement, haray c'est une très bonne chose pour notre société. On weltanaama, on salminaama.